Chomwe tinganene kwa Achinyamata ndichonena kuti boma la DPP lafika ndi message ya hope. Kunena kuti it's a return proven leadership. Kunena kuti kubwereranso ulamuliro ovomerezeka oti chitukuko imaona kusogoza miyoyo ya Achinyamata. Ndetu kwasimikizira Achinyamata kunena kuti boma lafika akhale ndi chiyembekezo, asapange suicide, asazimangirire boma lino lafika lokuti liaona Achinyamata. Nde pali ma programs ambiri ama technical college timasogoza zimene zija. Tili ndi ma programs ena Achinyamata, mwamva kale kuti taika 5 billion, kuma pa 5 billion pali 1 million ya Achinyamata omwe tizapasa Achinyamata apange ma business ang'ono. Ndi uthenga omwe tifuna tutenge pano kunena kuti Achinyamata akhale ndi chiyembekezo, kunena kuti boma la DPP lafika loganizira Achinyamata, azimayi 1 million pa constituency level, Achinyamata 1 million pa constituency level. Tafika ife ya DPP kuzakhala. Andi zimene zizi tikuona kuti ziyambire kwa Achinyamata kuti boma limene lili lizapitilire mpaka 2090.